A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou daaih taux Aa^morv 6 zaang 7 yiemc jiez gorn mingh taux 7 zaang 9 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh, meih se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih bun douc waac mienh Aa^morv fiev naaiv deix Ging-Sou nyei waac, fiev dongh Ziouv oix njaaux, oix kuinx, bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou dongh ih hnoi yie mbuo caux jienv lomh nzoih zaangc mangc, caux jienv hoqc hiuv yiem porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz njaaux yie mbuo oc. Koi yie mbuo nyei hnyouv haih mangc duqv buatc Ziouv oix njaaux nyei dorngx. Koi yie mbuo nyei m'normh haih muangx haiz Ziouv caux yie mbuo gorngv waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ih hnoi mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Maiv daan muangx nyei mienh hnangv, yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie ganh yaac qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh gunv yaac dorh jienv yie, bun yie maaih waac, maaih qiex, haih porv mengh Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie, joux-joux waac porv daaih benx Ziouv nyei zien leiz bun mienh muoz muangx liuz haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc, bun maiv sienx nyei haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, sienx liuz nyei haih henv haih wuonv yiem Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv aac. Ih hnoi yie mbuo oix jiez gorn kaux bangc meih. Dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aa^morv 6 zaang 7 yiemc, Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc zoux guaatv mingh nyei daauh baan. Meih mbuo njien-youh nyei bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv nyei qiex ziouc baac nzengc mi'aqv. Weic naaiv taux ziangh hoc naaiv deix buo nyungc zuiz, I^saa^laa^en baqv bung ziouc oix zuqc mingh zoux nouh. I^saa^laa^en baqv bung mingh zoux nouh ndaangc. Naaiv se dongh ninh mbuo hungx jienv mingh gengh siepv haic. Ninh mbuo zungv yiem gauh fatv dongh mbuo hnamv taux nyei dorngx. Aa^morv 6 zaang 8 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziangv jienv ganh houv waac. Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv, Yie youx haic I^saa^laa^en Mienh zoux maux nyei jauv. Yie nzorng haic ninh mbuo weic wuonv nyei dinc. Yie oix zorqv ninh mbuo nyei zingh caux yiem zingh gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv jiu bun win-wangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziangv jienv ganh houv waac. Tin-Hungh ziangv Tin-Hungh ganh houv weic haaix diuc? Weic zuqc maiv maaih haaix dauh zienh cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Gauh hlo Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih maiv haih ziangv ganh dauh. Oix zuqc ziangv Tin-Hungh ganh houv waac. Ziouv gorngv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei Tin-Hungh se nernh jiex nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh se hlo jiex nyei Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv nyei waac za'gengh maaih hatc maaz. Ziouv hnangv haaix gorngv? Ziouv gorngv, Yie youx haic I^saa^laa^en Mienh zoux maux nyei jauv. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv a'hneiv I^saa^laa^en Mienh? Weic zuqc ninh mbuo zoux maux, hnangv haaix nor zoux maux? Weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv kuinx ninh mbuo nyei waac. Tin-Hungh bun douc waac mienh yietc dauh jiex yietc dauh. Se gorngv mbuo mangc yiem Loz-Ngaengc Waac, mbuo buatc ziex dauh douc waac mienh daaih kuinx I^saa^laa^en, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo zoux maux, maiv kangv goiv hnyouv, maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv longc Aa^motv gorngv mbuox I^saa^laa^en gorngv, Ziouv Tin-Hungh youx haic dongh zoux maux nyei jauv. Ziouv nzorng haic ninh mbuo weic wuonv nyei dinc. Ziouv zorqv ninh mbuo nyei zingh caux yiem zingh gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv jiu bun win-wangv, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv haih kaux ninh mbuo nyei dinc. Ninh mbuo nyei zingh yaac maiv haih njoux ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz zoux maux, ngaengc Ziouv, maiv kangv muangx Ziouv kuinx nyei waac, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei mborqv njaaux mbuo nyei maengc. Mborqv njaaux nyei ziangh hoc za'gengh benx nzauh haic nyei ziangh hoc. Mv baac weic zuqc Ziouv hnamv, Ziouv mborqv njaaux zeiz nyei fai? Hnangv dongh mienh mborqv njaaux ganh nyei fu'jueiv, se weic oix duqv fu'jueiv muangx waac, se weic oix kuinx fai oix dorh fu'jueiv hlo daaih benx longx nyei mienh. Mv baac haaix dauh fu'jueiv maiv zuqc mborqv njaaux, wuov dauh fu'jueiv se hlo daaih maiv lamh longc, zoux ziex nyungc waaic haic nyei ga'naaiv, waaic haic nyei jauv. Hungh dinc se dongh ninh mbuo pienx daaih nyei dorngx, yaac luv mienh, jomc mienh daaih. Tin-Hungh nzorng haic ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic yaac nyanc camv haic, caux waaic haic nyei daanh baah yaac hopv diuv nquin. Weic laaix naaiv deix zuiz, I^saa^laa^en Mienh nyei guoqv ziouc maiv maaih Tin-Hungh aqv. Naaiv deix yietc zungv sic ziouc oix dorh meih leih Tin-Hungh go, fai dangv jienv maiv bun meih nzuonx daaih lorz Ziouv. Mienh muoz-doic aac, zoux maux ceng-hlo, hopv diuv, zoux waaic sic, naaiv deix jauv dangv zuqc meih, bun meih maiv haih daaih lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc hnangv haaix. Se gorngv corc maaih naaiv deix jauv liuz corc zoux maux maiv kangv goiv hnyouv nzuonx nor, mbuo oix zuqc dingc zuiz hnangv I^saa^laa^en Mienh. Aa^motv 6 zaang 9 yiemc gorngv, Se gorngv yietc norm biauv zengc njiec ziepc laanh mienh, ninh mbuo zungv oix zuqc daic nzengc. Dauh baav porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv naaiv se mborqv liuz jaax cuotv baengc daaih hoic zuqc mienh. Eix leiz se gorngv mborqv liuz jaax maaih baengc cuotv daaih aengx hoic mienh. Cingx daaih gorngv se gorngv yietc norm biauv zengc njiec ziepc laanh mienh, ninh mbuo zungv oix zuqc daic nzengc. Eix leiz zengc njiec dongh maiv zuqc mborqv jaax daic liuz, aengx oix zuqc daic weic zuqc butv baengc. Maaih mienh porv mengh Ging-Sou nyei mienh hnangv naaic gorngv. 10 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Se gorngv daic wuov deix mienh nyei cien-ceqv daaih zorqv se yiem gu'nyuoz jiex wuov qongx biauv cuotv daaih buov nyei ziangh hoc, ziouc naaic yiem biauv gu'nyuoz nyei dorngx zengc njiec nyei mienh, Aengx maaih mienh caux meih yiem naaic fai maiv maaih? Wuov dauh ziouc gorngv, Maiv maaih. Ninh aengx gorngv, Sekv maah! Mbuo maiv horpc zuqc gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc za'gengh mbuoqc horngh haic. Maaih dauh fin-saeng heuc Doctor Chan fai Mbei gorngv, yiem 10 wuov yiemc, mbuo buatc maaih baengc daaih hoic jiex jienv mienh mingh. Se gorngv daic wuov deix mienh nyei cien-ceqv daaih zorqv se yiem gu'nyuoz wuov qongx biopv cuotv daaih buov nyei ziangh hoc, ziouc naaic yiem biauv gu'nyuoz nyei dorngx zengc njiec nyei mienh, se zengc nduqc laanh mienh hnangv. Ninh se bingx jienv yiem biauv gu'nyuoz, weic zuqc ninh gamh nziex wuov deix baengc haih jiex zuqc ninh. Wuov deix mienh naaic, Aengx maaih mienh caux meih yiem naaic fai maiv maaih? Wuov dauh ziouc dau, Maiv maaih aqv. Wuov deix mienh liemh zeih oix gorngv mbuox ninh, mv baac ninh aengx gorngv, Sekv maah! Mbuo maiv horpc zuqc gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox, weic bun mienh hiuv duqv gorngv wuov norm biauv aengx maaih mienh zengc nyei yaac oix ceng Ziouv. Ziouv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv za'gengh gamh nziex haic, zoux bun ninh mbuo maiv gaamv cuotv Ziouv nyei mbuox. Wuov norm ziangh hoc Ziouv se dongh ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, weic zuqc Ziouv aengx oix siemv ninh mbuo nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jangx zuqc yiem mbuo nyei lungh ndiev jiex daaih maiv lauh, maaih haah baengc fai COVID baengc, zoux bun mienh daic camv. Norm-norm guoqv, dauh dauh mienh buangh zuqc naaiv deix jauv. Maaih ziex dauh oix zuqc guangc maengc weic zuqc baengc. Za'gengh benx gamh nziex haic nyei baengc zeiz nyei fai? Dongh bun mienh zuqc guangc maengc camv gorqv. Aa^motv 6 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Ziouv hatc nyei ziangh hoc, domh biauv zuqc mborqv huv benx ziex deix, biauv-dorn zuqc mborqv muonc nzengc. Maiv gunv zoux hlo nyei mienh fai maiv zeiz, yietc zungv oix zuqc dorh mingh Atc^si^lie zoux nouh. Naaiv se gorngv taux I^saa^laa^en, dongh ninh mbuo zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc, dongh Atc^si^lie daaih caangv ninh mbuo nyei deic-bung. Ziouv hatc nyei ziangh hoc, domh biauv zuqc mborqv huv benx ziex deix, biauv-dorn zuqc mborqv muonc nzengc. Maiv maaih haaix nyungc nzengc, weic zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Aa^motv 6 zaang 12 yiemc gorngv, maaz yiem la'bieiv gu'nguaaic tiux fai? Mienh haih longc ngongh laih koiv duqv nyei fai? Mv baac meih mbuo zorqv baengh fim nyei jauv tiuv benx ndie-doqc, yaac bun zoux horpc nyei jauv tiuv hnangv yangh meuz nor im. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaz yiem la'bieiv gu'nguaaic tiux fai? Se gorngv meih geh maaz mingh la'bieiv lomc nyei dorngx nor, meih ziouc hiuv duqv za'gengh mbiaangc haic, yaac haih ndortv maaz nyei. Mienh haih longc ngongh laih koiv duqv nyei fai? Eix leiz se maiv duqv. Mv baac meih mbuo zorqv baengh fim nyei jauv tiuv benx ndie-doqc, yaac bun zoux horpc nyei jauv tiuv hnangv yangh meuz nor im. I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic se doix-dekc baengh fim nyei leiz, doix-dekc Tin-Hungh njaaux nyei waac. Dongh horpc zuqc zoux maiv zoux, dongh maiv horpc zuqc zoux se zoux. Eix leiz hnangv maaz, maiv haih tiux la'bieiv gu'nguaaic yaac mingh tiux. Ngongh maiv horpc zuqc mingh laih koiv, mv baac mingh laih. Naaiv bun cing I^saa^laa^en maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux nyei sic doix-dekc baengh fim nyei leiz. Weic naaiv Aa^motv se Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh longc ninh daaih weic douc Tin-Hungh nyei waac caux I^saa^laa^en Mienh gorngv waac, caux ninh mbuo gorngv, meih mbuo zoux hngongx haic nyei sic. Meih mbuo ngaengc Tin-Hungh, meih mbuo maiv goiv eix, meih mbuo ih zanc leih go Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz daan weic I^saa^laa^en Mienh hnangv. Zeiz nyei, Tin-Hungh longc Aa^motv weic kuinx I^saa^laa^en Mienh. Mv baac naaiv deix zien leiz maaih nyungc baav njaaux taux mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. I^saa^laa^en se benx Tin-Hungh hnamv nyei baeqc fingx. Mbuo Giduc Mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv fai zoix yungz daaih nyei mienh, se benx Tin-Hungh hnamv nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Weic naaiv Tin-Hungh yaac oix fih hnangv nyei kuinx mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei kuinx mbuo, bun mbuo zoux ei jienv Ziouv nyei zien leiz, yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz, muangx, maiv dungx ngaengc yaac doix-dekc Ziouv nyei Ging-Sou. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh nor, Ziouv oix dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv I^saa^laa^en, Ziouv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo biaux maiv ndutv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh ganh hnangv. Aa^motv 6 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo a'hneiv ceng ganh mborqv duqv hingh Lo^nde^mbaa Mungv, yaac gorngv, Yie mbuo kaux ganh nyei qaqv weic ganh caangv duqv Kaa^ndaa^im Mungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo kaux ganh nyei qaqv weic caangv duqv Kaa^ndaa^im Mungv. Daix zuqc gorngv taux da'nyeic wuov dauh Ye^lo^mbo^am mborqv jaax nyei baeng. se dongh I^saa^laa^en Mienh bungx hnyouv nyei mienh. Ninh mbuo bungx hnyouv ninh mbuo ganh nyei qaqv. Ninh mbuo hnamv taux bangc ganh nyei qaqv, maiv qiemx zuqc kaux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc mbuo kaux mbuo ganh nyei qaqv, mbuo maiv kaux Tin-Hungh. Mbuo funx gorngv mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih qaqv, haih zoux duqv, maiv qiemx zuqc kaux Tin-Hungh. Naaic se hngongx haic nyei sic, naaic se ngorngv haic nyei jauv, mienh muoz-doic. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, maiv haih bangc ganh nyei qaqv. Aa^motv 6 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv, O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Yie oix bun ganh norm guoqv nyei mienh daaih mborqv meih mbuo, yaac zeix meih mbuo yiem bieqc Haa^matv wuov diuh jauv mingh taux Aa^laa^mbaa Ndoqv. Mingh taux Aa^laa^mbaa Ndoqv. Aa^laa^mbaa Ndoqv se benx Jor^ndaen Ndaaih nyei yietc bung, wuom liouc jienv mingh taux koiv-daic. Tin-Hungh gorngv win-wangv oix yiem baqv bung daaih gormx nzengc deic-bung. Win-wangv maiv zeiz Mben^haa^ndatc yiem Silie daaih, mv baac se benx Atc^si^lie Hungh dorh baeqc fingx mingh zoux nouh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix jauv za'gengh cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Ndaang I^saa^laa^en zuqc Atc^si^lie guaatv mingh zoux nouh, Tin-Hungh longc Aa^motv kuinx ninh mbuo ndaangc. Weic naaiv Tin-Hungh kuinx ninh mbuo weic bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo cong-ngaengc maiv muangx Tin-Hungh, dongh Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac. Weic naaiv ninh mbuo cingx zuqc guaatv mingh zoux nouh yiem Atc^si^lie Deic-Bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo corc maiv gan Tin-Hungh nyei waac, maiv gan, maiv zoux ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo yaac zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Maiv duqv Tin-Hungh ceix fuqv, maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc. Aa^motv 7 zaang. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Aa^motv 7 zaang. Aa^motv 7 zaang Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac hnangv haaix? Yiem 7 zaang koi hlo jiex nyei da'faam douc caux Aa^motv nyei setv mueiz sou. Aa^motv nyei nqa'haav laai naaiv deix buo zaang, da'cietv, da'betv, da'juov naaiv, se benx hinc yaangh nyei sic. Benx hinc yaangh nyei sic gorngv taux hoz nqaang nyei jauv. Maiv gunv Aa^motv se yiem wuov laangz, maiv zeiz yiem mungv nyei mienh, mv baac ninh ndaix duqv hlang haic. Ninh hiuv duqv taux Tin-Hungh oix bun ninh hinc yaangh, bun ninh duqv buatc nyei dorngx. Za'gengh mbuoqc horngh haic Tin-Hungh bun Aa^motv buatc nyei hinc yaangh sic. Tin-Hungh haih longc duqv mouz laanh mienh, dongh Tin-Hungh ginv yaac longc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih caux jienv mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Aa^motv 7 zaang 1 yiemc, dongh gorngv taux hinc yaangh buatc jopv nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh hinc bun yie buatc, ninh zeix cuotv yietc domh guanh jopv nyei, doix zuqc jangx-jangx cuotv da'nyeic torngx ga'naaiv-zuangx, se hungh diex guaatv liuz daauh torngx aengx cuotv da'nyeic torngx nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv hinc yaangh bun Aa^motv duqv buatc. Ninh buatc nyei se gorngv taux jopv nyei. Ziouv Tin-Hungh hinc bun ninh buatc, ninh zeix cuotv yietc domh guanh jopv nyei, doix zuqc jangx-jangx cuotv da'nyeic torngx ga'naaiv-zuangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, gamh nziex haic nyei jauv. Se hungh diex guaatv liuz daauh torngx aengx cuotv da'nyeic torngx nyei ziangh hoc, wuov gitv lungh ndiev siou duqv i torngx gaeng-zuangx. Da'yietv torngx gaeng-zuangx siou daaih weic bun hungh diex zoux nzou-zinh. Zien nor baeqc fingx oix zuqc cuotv gauh camv 10 gouv nyei yietc gouv. Ninh mbuo oix zuqc cuotv nzou nyei leiz leih maiv go 30 gouv, dongh ninh mbuo siou duqv nyei. Mbuo buatc nyungc zeiv yiem naaiv. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv nzunc hungh diex duqv zipv ninh nyei buonc gouv, duqv zipv ninh nyei buonc mi'aqv. Jopv nyei, zorqv ninh mbuo horpc zuqc duqv nyei buonc mingh nzengc. Maiv zengc haaix nyungc bun zoux gong wuov deix baeqc fingx aqv. Naaiv se benx siemv nyei sic ndanc dongz baeqc fingx, bun ninh mbuo nyie daaih. Aa^motv 7 zaang 2 yiemc. jopv-nyeic nyanc nzengc wuov norm deic-bung nyei miev. Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov guangc nqoi meih nyei baeqc fingx nyei zuiz. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv maengc cuotv? Ninh mbuo youc faix youc zoqc. Aa^motv gorngv mbuox Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov guangc nqoi meih nyei baeqc fingx nyei zuiz. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv maengc cuotv? Aa^motv tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac tengx ninh mbuo tov korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv mbuo samx mangc, samx mangc Tin-Hungh longc noic diev I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix lauh, mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv ndongc haaix, I^saa^laa^en yaac normh hoc maiv kangv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Aa^motv 7 zaang 3 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ziouv ziouc goiv ninh nyei hnyouv. Ziouv gorngv, Naaiv deix sic maiv hnangv naaic cuotv aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se biux mengh Tin-Hungh nyei domh en bun taux hnyouv ngaengc nyei mienh, bun taux maiv puix duqv zipv nyei mienh, dongh bun taux dongh horpc zuqc dingc zuiz nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh goiv hnyouv maiv dingc zuiz. I^saa^laa^en naaiv fingx horpc zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh goiv hnyouv maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz, gorngv naaiv deix sic maiv hnangv naaic nor cuotv aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei zuiz zoux bun mbuo oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mbuo zoux nyei sic bun mbuo horpc zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo nor, Tin-Hungh haih goiv hnyouv, haih tengx mbuo, haih njoux mbuo, dongh mbuo tov ninh nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh tengx mbuo. Tin-Hungh gorngv naaiv deix sic maiv hnangv naaic cuotv aqv, ziouc liuc leiz taux jopv-nyeic. Nziex meih hnamv daaih weic zuqc Ziouv maaih hnyouv korv-lienh haic mienh. Hnamv daaih baeqc fingx oix nzuonx daaih lorz Ziouv mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic nor zoux. Mienh muoz-doic, baeqc fingx maiv hnangv naaic nor zoux. Yiem 4 yiemc mingh jiez gorn buatc hinc yaangh benx douz nyei sic. Aa^motv 7 zaang 4 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh hinc bun yie buatc. Ziouv Tin-Hungh heuc longc douz dingc zuiz. Douz ziouc buov nzengc ndo nyei koiv, yaac buov jienv ndau-beih. Maaih ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv, yiem naaiv nyei douz maaih eix leiz gorngv taux lungh haanz. Yie haiz oix gorngv mbuox lungh haanz caux douz se dongh jauv daaih. Douz laanh mboux se weic zuqc lungh haanz yiem lomc. Yiem lomc zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv nqaai nzengc zeiz nyei fai? Cingx daaih maaih douz haih zieqc haih laanh mboux. Lomc zaangc nyei ga'naaiv nqaai liuz nor, yaac zuqc douz zieqc nzengc hungh hec. Yie hnamv daaih Aa^motv gorngv taux nyei se za'gengh douz, dongh zieqc nzengc nyungc-nyungc, maiv maaih haaix nyungc zengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi mbuo buatc douz zieqc za'gengh gamh nziex haic zeiz nyei fai? Maaih ziex norm guoqv ziex norm deic-bung dongh haanz daaih, nqaai daaih, douz zieqc duqv kouv haic. Maaih mienh guangc maengc ziex norm zorng douz zieqc nzengc, maiv maaih haaix nyungc zengc. Aa^motv 7 zaang 5 taux 6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aah! Tov meih dingh njiec maah! Meih nyei baeqc fingx hnangv haaix nor haih duqv maengc cuotv? Ninh mbuo youc faix youc zoqc. 6 yiemc, Ziouv aengx goiv ninh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Naaiv deix sic maiv hnangv naaic cuotv aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc, douz ziouc daic nzengc mi'aqv. Naaiv nzunc Tin-Hungh muangx ninh mbuo. Ziouv gorngv, Ziouv aengx goiv ninh nyei hnyouv, weic zuqc wuov deix baeqc fingx daux gaux nyei waac. Ziouv maaih hnyouv korv-lienh haic ninh mbuo. Ziouv maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Dongh maiv nyiemc Giduc wuov deix ziouc oix zuqc mietc aqv. Ninh mbuo oix doix-dekc Tin-Hungh. Ziouv maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh haic mienh, yaac maaih en ceix hlo haic. Tin-Hungh hnamv meih hnamv yie. Mv baac se gorngv meih nyei maengc aengx zoux jienv zuiz doix-dekc Ziouv nyei hnamv nor, naaiv za'gengh benx Ziouv nzorng haic nyei sic, yaac za'gengh gamh nziex haic taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh goiv hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, dongh maiv gaengh duqv goiv hnyouv nzuonx nyei mienh, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx korv-lienh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, Ziouv Tin-Hungh za'gengh dingc mbuo nyei zuiz. Aa^motv da'7 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh buatc hinc yaangh dingc zaqc nyei hnaangx. Ging-Sou gorngv, Ziouv aengx bun yie mangc yietc nyungc. Yie buatc Ziouv souv jienv longc dingc zaqc nyei hlaang zoux daaih nyei zingh laatc ga'hlen, buoz nanv jienv dingc zaqc nyei hlaang. Da'8 yiemc, Ziouv naaic yie, Aa^motv aac, meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Buatc Ziouv dingc zaqc nyei hlaang. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie zorqv diuh dingc zaqc nyei hlaang ndiux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx. Yiem naaiv mingh yie maiv liouh ninh mbuo aqv. Yiem Ging-Sou gorngv taux dingc zaqc nyei hlaang ziex nzunc. Yiem Ye^le^mi 31 zaang 38 taux 39 yiemc Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux. Naaiv norm zingh oix weic Ziouv aengx liepc jiez yiem Haa^naa^en nyei laauh taux gorqv gaengh. Ndorqc nyei hlaang oix yiem naaic jiex mingh, baeng zaqc nyei mingh taux Gaalepv Mbong-Aiv, aengx huin mingh taux Go^aa. Ndorqc nyei hlaang se dongh dingc zaqc nyei hlaang. Yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex norm hinc yaangh nyei sic buatc ndorqc zaqc nyei hlaang. Mangc I^saa^yaa 28 zaang 17 yiemc, caux Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'1 mingh taux da'2 yiemc. Eix leiz se gorngv Tin-Hungh deng deng siemv zuiz. Yiem Ndaa^ni^en, Ziouv nyei douc waac mienh gorngv mbuox Mben^satv^saa Hungh, se meih zuqc yiem tin-baengh nziang nziang buatc meih caa deix. Ndaa^ni^en da'5 zaang 27 yiemc. Tin-Hungh jiez gorn ndorqc, ndaauv caux jangv fai nziang hniev-soux, meih hiuv dingc baeqc fingx maiv haih taux Ziouv dingc daaih nyei dorngx. Siemv zuiz nyei sic se dongh Ziouv jangx taux nyei. Aa^motv aengx weic baeqc fingx tov, weic zuqc Ziouv za'gengh baengh fim nyei siemv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndorqc zaqc nyei hlaang, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx, fai Tin-Hungh baengh fim nyei mbaeqc. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh, zeiz nyei fai? Dingc zaqc nyei hlaang dingc mangc haaix dauh nyei maengc dunh yunh fai maiv dunh yunh. Tin-Hungh dingc liuz mangc liuz, mbuo nyei maengc maiv zaqc, pien, maiv doix Ging-Sou, cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei en. Maiv maaih yietc dauh zoux nyei kuv sic haih mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aa^motv da'7 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, I^sakc nyei zeiv-fun yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, yie oix baaic huaang, yaac bun I^saa^laa^en nyei norm-norm singx dinc zuqc baaic waaic. Aengx zuqc nzuqc ndaauv caux Ye^lo^mbo^am nyei zeiv-fun mborqv jaax. Aengx gorngv duqv yietc nyungc, Tin-Hungh gorngv Ye^lo^mbo^am maiv maaih baengh orn. Ei Tin-Hungh dingc daaih, Tin-Hungh gorngv zuiz-mienh maiv maaih baengh orn, weic zuqc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh maiv haih maaih baengh orn. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh maiv haih zoux kuv sic mingh duqv taux tin-dorngh wuov, fai maiv haih zoux kuv sic dongh Tin-Hungh ndorqc mbuo zoux nyei kuv sic, maiv haih taux Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh ganh hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih haiz meih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fai? Meih haiz meih qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei mbuox yiem meih nyei maengc fai? Se gorngv mbuo mangc liuz, ndorqc liuz, zaah mangc mbuo ganh zoux nyei kuv sic nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo ganh maiv haih njoux mbuo, mbuo ganh maiv dunh yunh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv se Aa^motv njaaux mbuo nyei waac, gorngv taux mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Se gorngv Tin-Hungh longc dingc zaqc nyei hlang ndorqc mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix porv mengh Ging-Sou nyei waac. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv dungx bun yietc dauh kaux ganh zoux nyei kuv sic fai kaux ganh nyei cong-mengh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc yie mbuo dauh dauh nyei maengc ei Tin-Hungh ndorqc mangc nor, maiv maaih haaix dauh dunh yunh. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv yie mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei en hnangv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh sienx kaux Ziouv Yesu, bangc Ziouv Yesu duqv zoix yungz daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, bun yie mbuo kaux bangc meih taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Yie lengc jeiv daux gaux weic muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh wuov douc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.